Bonzour mo bann kamarad. Zordi mo pou rakont zot enn nouvo zistwar. Rantre ou zot de. Tou bann samdi tanto, papa la, Matie, ti promet Marguerite, so madam, ki li ti pou akonpagn li landime pou al legliz evanzelik dan vilaz. Me tou bann dimans gramatin, Matie so lipie may dan dra, ek li nek dir pou fini enn fwa, "Ale twa, Marguerite, ek twa va priy pou nou toulede." Enn aswar, Matie fer enn rev. Li ek so madam inn mor, ek zot ti ariv kot laport paradi. Lapot Pier ti pe atann zot lor peron, ek li'nn pran lame Marguerite, ek li'nn res li dan paradi, ek li dir li, "Vini, Marguerite, vini, ek rantre pou zot toulede." Matie so somey kase, li deboule. Depi sa rev la, Matie so lipie nepli may dan dra. Li si li al legliz ansam avek Marguerite. Sa zistwar la kav fer riye, me sa koz ar nou serye, serye. Kouma enn parol ki Zezi inn done dan Levanzil Lik, sapit 17, verse 34 ziska 36. Mo dir zot, sa lanwit la, pou ena de lor mem lili. Pou pran enn, pou kit lot. Pou ena de fam ki pe travay ansam. Pou pran enn, pou kit lot. Pou ena de zom dan karo, pou pran enn, pou kit lot. Zot ki pe ekout mwa, eski pou pran zot, ouswa pou kit zot? Zot mem pou bizin swazir. Pran zot desizion. Ki Lesegner beni zot. Pran bon desizion dan so lagras. Zot pou bien rekonesan.